Aslanğanda 3-cü ayının 5-cü günü saat 0-dan 24-gəcə Abdum rayonunda yangi tipdagi tajsiman virusluq öpke yallığı deb aniq diagnoz qoyulğan kasal köpəyməgən. Şinjan ishlab chiqarish qurilish bintani o'z ichiga oladi. Yana bir kasal saqayib doktorxonadan chiqqan. Bu kasal Sanji oblastida. 3-cü ayının 5-cü günü saat 24-gəcə Abdum rayonunda cəmi 76 kasalga yangi tipdagi tajsiman virusluq öpke yallığı deb aniq diagnoz qoyulğanlığı doklad qilindi. Şinjan ishlab chiqarish qurilish bintani o'z ichiga oladi. Bunun 52 Abdum rayonunda, 24 Şinjan ishlab chiqarish qurilish binthanida. Aniq diagnoz qo'yilganlarning 23-i Urumchi shahrida, 18-i Eli oblastida, 3-i Turpan shahrida, 1-i Aqsu viloyatida, 4-i Sanji oblastida, 3-i Baynug'ulin oblastida. 1-i Bingtuan 7-ci şiyasida, 4-i Bingtuan 8-ci şiyasida, 4-i Bingtuan 9-ci şiyasida, 2-si Bingtuan 6-cı şiyasida, 3-i Bingtuan 12-ci şiyasida, 10-i Bingtuan 4-cü şiyasida. Cəmi 70 kasal saqayıb doktorxanadan çıxdı, 3-i qaza qildi. Doktorxanadan chiqqanlarning 22-si Urumchi shahrida, 2-si Turpan shahrida, 18-i Eli oblastida, 1-i Aqsu viloyatida, 4-i Sanji oblastida, 3-i Baynug'ulin oblastida, 9-i Bingtuan 4-cü şiyasida, 2-si Bingtuan 6-cı şiyasida, 1-i Bingtuan 7-ci şiyasida, 3-i Bingtuan 8-ci şiyasida, 2-si Bingtuan 9-cı şiyasida, 3-i Bingtuan 12-ci şiyasida. Hazır 3 adam doktorxonada ayırıb davalanyaptı. Bunun içində birisinin ahvali ağır. Növbətdə 1348 adam medisinalıq közüşünü qəbul qılıbdı. Abdunum rayonunda yangi tipdagi tajsiman virusluq o'pka yallig'iga giribdor bo'lgan yana bir kasal mutaxassislar guruhining kollektiv diagnoz qo'yib baholashi orqali doktorxonadan chiqarish o'lchamiga to'shqanlikdan 3-cü ayning 6-cı kuni doktorxonadan chiqdi. Şinjan ishlab chiqarish qurilish bintvanini o'z ichiga oladi. Doktorxonadan chiqqan kasal Urumchi shahrida. Hozirgacha Abdunum rayonida jami 71 kasal saqayib doktorxonadan chiqdi. Bintvanni o'z ichiga oladi. Navbatda 2 odam doktorxonadan ayirib davolanyapti.